Изӕрыгон Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорт ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕны республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр. Уагдоны минӕвӕрттӕ сарӕзтой рейдтӕ. Ӕркастысты, изӕры аст сахатӕй дӕс сахатмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕты фылдӕр адӕм кӕм вӕййы, уыцы ӕрлӕууӕн бынӕтты маршрутон такситы цыдмӕ. Бӕлццӕттимӕ иумӕ алӕууыдысты Штыбы фӕзы, Кировы уынджы, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны цур, Озатейы районы дукани Кешайы цур лӕууӕн бынаты. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой изӕры аст сахаты фӕстӕ цыппӕрӕм, ӕртын фыццӕгӕм, ӕртын цыппӕрӕм, ӕртын ӕвдӕм, цыппор цыппӕрӕм номыртимӕ маршрутон такситӕ ӕппындӕр нӕ цӕуынц. Фыццӕгӕм, фӕндзӕм, ӕстӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм, дыууын фӕндзӕм, ӕвдай ӕвдӕм маршруты куыстмӕ иртасджытӕ фау не рхастой. Десяти жалоб обратившихся. Дӕс хъазтӕй аст вӕййынц ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, уыимӕ баст. Уавӕр зонгӕйӕ мах сарӕзтам сӕрмагонд фӕтк. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ бӕлццӕтты бӕрц ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнӕм. Фӕстаг ӕхсӕз мӕймӕ ӕркастыстӕм 1500 транспортон иуӕгмӕ, уӕлдайдӕр изӕрыгон куыд кусынц, уымӕ. 444 шофыры та ивар фӕкодтам. Ӕдӕппӕтӕй ивартӕ бафиддзысты 5 милуан сомы бӕрц.